영어용님 몽따 뭐 사바이가래 파이데 자 파이데 엄마 tinyani bago jaga nai tu betong ha hap hello vibes song norok jotono haino hai lam supika taisa ani kadar vlog hingkai tabo hingkai ang lebo bo hang tola vlog start khayo lebo bothai bui sanai telang te komong khata bothai gai nuglia hingkai tabo hingkai ang mairok sabai vlog start khaika phungni mairok sabai kha hingkai tini hingkai bai ni hinjak bongor mukhoi snamoi chana bagoi hingkai thaisrem laksu chana bagoi norok sadasta kha thaisrem laksu chini style khayoi comment khai sabai di hingkai chung tabuk chainai bong no thanai hingkai tai tamo khainai jo to share khai tongnai norok kisa joya karoi nai simi tongdi joya kari nai kisa like khai di tai share khai di ang to video bisi kolok khaya hingkai oboni bagoi no kisa o je suk ang video upload khamine omo kisa joya kari nai tongdi tanorok nijera help khaya kai sabo khainani hingkai ekole bothai hingkai tabuk norok no share khainai norok kisa nai tongdi hingkai debo bothai norok ni ang to tong comment khai sadi do obo koto onek mukhoi snamoi chakha onek thogo obose busagana rok chamani hamya to sorry hamya hayung thango onek mukhoi kopra bula hingkai hingka oino rok chakhangkale kunung yang bo omo chakhangkai tam hin sanani mane sorini o cherai gram bla du dok phayang thangta gabon bagoi ta chama hamya hin chata bon bagoi na hingkai tabo hingkai tho start khaigana vlog tam khainai joto share khai tongai do hingkai oron theke nai tongdi ai nokhor baijak chini nok gana o khet bola bon bagoi norong no share khaika tini nokharok busung naitho tongai di wow blue white ungtokha hingkai mai bo nokhorjak naithotok hingkai thaisrem laksu jagano nugi sabo janai chapai de 아이도 하나 그래 진짜 그런 영화지 나도 이런 거안 이거 까이 때 아니 뭐 사고 아니 뭐 그냥 양이 숟가락 걸리 이게 하나는 푸는 밀러니 봐주고 내가 지는 목소리로 담아서 그게 एकदम 텀자거니 살아고 다 사피네 텀이네 그냥 담가 이거 완지로 간채 바바 힘만 해도 사노 지는 목소리로 담아 놓고 나 그냥 올라 보고 먼저 볼까 사페 나도 보다 봐 로 디디 바이 네 보자 보자 올려 뭐 계속로 알아 또 뭐 하자야 masuk unjak mikir naidi nah jangan sap janai faide ja faide mukhoi ja faide thaisrem laksu saya bati 엄청 봐 욕수가 oke laksu zamannya goyam cuma hasil goyam 제시 함피요 tam yong nai ga di mal tong ha narok sida sini sagali obo tam omni mung tam sagali kisa ekdom thik kana koroma kai khi korok chung kai mal tong ka chin nogo mali thang tong kho thikana kai ang tam ni bage bonoi groi tong sadiman ang tam yong hin chong kha u jemon yak na hangkai yong kaisa kri yang na hangkai gul khai marble hayung nai hebo hin chong tong hata ang obo boya obo gul bong ya jatse tam yong sabai ga di
Oro mali pheka yong ni mungta mo sabai ka de friend chong nai ka di kotoma khai khi koro kuchung khai chungoi mali thangko bolong phaiching duar konang khana ma tinyani ba ko jaga nai tu tongkha hap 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 jaga khai ro ganna gara ebare shesh ke parka jaga nai tu goi hem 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 asbu soita nang ase antok jaga khai roka kro ba kha ta khai tinyani ba goi jaga thik khai dong bo jaga bro roi roka ani busani bukhnai tong phurni video nai gari ruze yang pogoi nega masa diba masa ke kham tam diba dia teman mani taram